poito khlainirok surinai bo salo sandini salo surimani sajagyarok kaini kokti sawi yasi suro. Number 1 Saturday se sabat sal aboni bagai Saturday ose sarso thangi suri thai sande oya. Number 2 sandini sal ongkha takjak matani arni phaimani abo salno khulomani sal aboni bagai sandini salo girjao thangi mania kaini kokno katchei tatal phiringmung soi poito khlainirok bai mungsa gadajak kuri okok tubunairok katchei mera khognai tei udrumudru khlainirok se puila sing saimana nango sabat kaisa jinis tei motha eba church te kaisa jinis kebo jodi sabat khlaio hinke khlaithung 100 bar phia norok sabat sal khlaiono hinke bible ni mote tei ma khlainai sabat ni salo nogo horma mising lag Exodus 35 verse 3 tei bo holong makhita jaknai Numbers 15 verse 35 samung tangkhe butha jaknai Exodus 35 verse 2 sakur mara jaknai Genesis 17 verse 10 abo bai payakho general service women service youth service bo bible sijak kuri abo bo norok khlaise manglak sandini salobo khulumui mania phia norok khlaio norokno saimania kristoni mungui khorokni khoroktam kutumke abono hino motha sabadia phia norok motha tamno hin saise mania bible sao Acts 11 verse 26 bo bono nuke Antioch to bukha nokha bisi krungsakhe o khorok nui rok motha bai thanchake tongui borok gobang mano phringkha o Antioch no poito khlaina rok puila christian hinjagrao aro mothano Greek ko thangni khe ecclesia strong number G1577 aboni meaning hinke an assembly congregation shoba kuthumani bohino klaikok bai sana thangke poito khlaina rok christono kitingui christoni bagai je kono jagao je kono salo palke kuthumke abonono hino motharok kaisa jagao kuthumui surinani musungkhe bo je kono salono suri oimano aboni bagai motha ongkha joto poito khlainirok thanchake kuthum laimani abono kristoni basak bohino poito khlainirok je kono salo kuthumui mano abo bai sabat salno maninani eba maniya tongnani mungsase gadajak kurui chingnigo Acts chapter 2 o Pentecost sandini salo pholakatar phaimani tei o salni simino mothao chengjakmani tei sagirokbo robibar eba kaitho salo kuthumlai mothasnamani Acts chapter 20 verse 7 On the first day of the week, when we were gathered together to break bread, Paul talked with them, intending to depart on the next day, and he prolonged his speech until midnight. 1 Corinthians chapter 16 verse 2 norok jotono ajimatoino kaito sal brum brum rang kisa khalioi nargi tisoitondi hake ang phaipurukhe rang khangna nanglak o jago kaito salo sal brum brum hiniso singpo salo kaiton thani afar abo sing jotono saimano sandini salo lopmung bijab 118 ni 22 ni simi 24 nok tangnai rok samungsuge hinei khibiwi ni mani holongthai abo nong phaikya nok bosumni holongthai omo subrayuni no samung chini makolo abo wanama singsa o salno subrayung snamani o sal phaidi sing baka srangnai abono tui tongthoknai mera khonirok tamo sahinmale sabat salno simino kaitor hamari khlayo te kono salno hamari khlai hini sao pia singnugo lopmung bijab 118 ni 24 o salno subrayung snamani o sal phaidi sing bukha srangnai abono tui tongthoknai je salo Kristo Jisu thangai basamani sal keplai ongmani sal abon ongkha tongthongmani sal o salno kaito sal eba Sunday sal naidi Luke bijab 24 verse 41 borok belaikhe tomo tongthok jakha wabo wana jakha borok tamni tongthok jakha himale Kristo Jisu thangai basakha aboni bagi borok belaikhe tomo tongthok jakha wabo wana jakha aboni bagi norok sabat sal khlaine de khlayade abonorni bepar phia aboro bibar salbai surimani bai mungsa gadajak kri tamne hinba motha te keroniyago kurikha Galatians chapter 4 verse 4 and 5 tamokhe jora sokpai sukha hinke kaitor bini sajuna rohorkha bo borokni ogo ajai phaikya hake sing kaitoni basa ongoi manna tikhe keroniyago tongnai rokno phiokna bagai bo judai kerong rakhogi phaikya motha hinke je kono salo khlaimano tamne hinba kaitoni bagai se kuthumo abo sumsok ongoi semania te kaisa borok sao sandini sal ongkha takjak matani aroni phaimani abo salno khulumani sal aboni bagai sandini salo girjao thangimania Constantine 312 edirogo sal khulumani salno sandini sal tei o salono ma khulumnai hini declare khlairikha abo bai poito khlainironi tamong khaba
aboni sakangno sandini salo poito khlainirok suri hui tongo tei o declare khlaimani yagolobo sandini salo to suri ono suriwo abono karibo juda salobo suri hui tongo. Romans chapter 14 verse 6 a salsano kotor ongjanai borok bo subraini bagino kotor ongjago bebak chamungno chanai borok bo subraini bagino chao tamni hinkhe bo o chamungni bagui kaitono hambai dio mungsa sik chamung chaya ongnai borok bo subraini bagino chaya ongo tamni hinkhe bo kaitono hambai dio hinkhe kebo jodi sandeo kuthumke bo tamno wanchugui kuthum kaitono wanchugui de na salni matano wanchugui kebo jodi sandeo kaitoni bagai kuthumke bo kaitoni bagino kuthumo salmatani bagaiya tamni hinmale salmatani bagai kuthumke bo poito khlainese ongimanya robibar kaitono surima bai takjak matani mungsa phano gadajak kori phia norok jodi kebengi tongkhe ningse kaitoni birde thangi tongkha ningse mathangjak khade saksak kahamke wanchugui naidi omahaike kebo sabat khlainai de na khlaya abo bai sandini salo motharok kuthumani bai mungsa gadaljak kori norok jodi shonibaro motha khlai hinke o sungsani kono christian bo norok no badari glak phia shonibar no karui joda salo kuthumi manya hinei norok sake norok kaitini hanose norok badario hinke wansok siri noroni tamo ongnai singmuitu manarik nai sagiri rok bebak salono kuthumui surimani botongo hake sing poito khlainirok jotto salono surioi mano samung bijap chapter 2 verse 46 and 47 paithago norokno kaisa question singnani musukmani sandini salno norok takjak matani sal ni sao shonibar salboto takjak matani sal shoni debotani sal shoni pujari mani sal hinke norokno sing omai question singni mano hambai